जोर से ताली बजाओ सेंटाना चकमा के लिए। Tamo tamo? Tribal मंत्री आगे आओ, चकमा, चकमा आगे आओ। जोर से ताली बजाओ सेंटाना चकमा के लिए। क्या क्या क्या? फिर से बोलो। सेंटाना चकमा के लिए। कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? Santana? Ayo, kapal. Chini Santanu madam ni ijjat shesh khai rikha Amit Shah ji. Hey Prabhu. यही नहीं, अभी और सुनिए। Joto Tiprasa no hammagu. क्या? ये क्या बक रहे हो मादरचोद? नहीं, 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 ACP साहब, ऐसी बातें मत करो, ACP साहब, प्लीज। यही नहीं, अभी और सुनिए। Silangnai, silangnai. Selak de, selak de. Anyway, ADC government ni je 120 jona chakri ni je scheme, je kelenkari tabuk bwskango kasai phaimani, obono tei kwbang kuk borok jara sikla youths bekar tongnai rok khorang tisaka belai kheno kaham, belai kheno kaham. ADC government ni o jaga kisa chaya wngwi mano. Job recruitment khlai kha hwnkhe bini notification, bini advertisement through officially obono publish khaina nango, tei through media channel rok tei newspaper rogo bo rwna nango. Do buini media rogo riya phano at least Tiprasa je media channel rogo rwphano aswk kok bangya khamung hai ta. Hwnkhe sudu Tipra Motha ADC government je kelenkar khlai kha, omo tabuk first time. Obono tei kwbang kuk borok rok khorang tisaka belai kheno kaham chaya no jotono khorang tisana nango. Phiya ba norokni mokolo nukya da. Bochor bochor romwi rajyo sorkar, kendro sorkar o je chakri ni kelenkari wngmani, abono khe norok tangwi bukhugo thapjagwi tong. Tangwi norok kaisa phano social media o phla phla khe phainai kok samani tisamani nukjakya. Kendra sarkar ni rajyo o phainani swkang, Tripura sarkar o phainani swkang, miss call rwkhe chakri manna hinmani. Norok omono le bwswk jora twi khorang tisaka. Bochoro 50,000 chakri naimani. Obono twi le tangwi norokno nukjakya khorang tisamani. BJP government phaikha hwnkhe account o 15 lakh khe hapnai. Obono khe tangwi norok khorang tisai maya. Kolkata o tabuk je Bidhan Sabha nirbachon o BJP rok thangwi prochar khaio. Kolkata o Poschim Bongo o BJP government phaikha hwnkhe borok 500 taka bai gas cylinder rwnai. Hwnkhe Tripura sorkar o BJP sorkar tongtwtwi chwng tangwi 1200 taka ni saka khe chwng gas ma pai. Omono khe tangwi norok khorang tisai maya. O Tipra Motha no ADC government no simi norok nukha kelenkari khaimani. Chwng sak bai sak khe khorang tisai mano, phan phunugwi mano, buino khe phunugwi maya. So, kisa misa chini Ranjit sir sama hai petua neta netri. Tabuk o issue no tisawi youths rokno twi, sikla rokno twi, bekar sikla rokno twi borok oro rajniti kaisa politics, dirty politics thwngnani belai kheno chaitogwi tongkha. So, omono chwng kaham khe bujina nangnai. Hamya chaya no ba chaya sanan bo nang phiya. Ang sama khe hai, o issue no twi kunu dirty politics thwngna nangya, already bubagra saka omono hold khaijaknai, omono kasujaknai hinwi. Tai tamo tongsi ba aro?